Helo bawb, sud 'dach chi? Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch. Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch. Dwi 'di dod efo'n ffrindia. Dwi 'di dod efo'n ffrindia, dyna nw. Dyna nw. Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch efo'n ffrindia. Dros y gorwel ymhell o'r byd mae pentref bychan cul a chlyd lle mae heddiw yn fory a fory'n ddoe daw diwrnod newydd i ddangos ei sioe rhwng y waliau a thrwy strydoedd cul rhwng meinciau pysgod a byrddau trychfil yma mae'ch bore'n ddu a'ch pnawn nosweithiau'n malu. 'Dan ni ar y traeth, a 'dan ni'n mynd yno i Ynys Llanddwyn. Anti Mary sy'n gofyn pam fod amser wedi mynd i bob man wrth i'w f'anwylyd weiddi yn hollol syth. Dwi'n gwisgo hood rŵan achos mae hi'n wyntog. Mae Paula yn gwisgo snood, achos mae hi'n oer. Yym, pan 'dach chi'n mynd am dro yng Nghymru, mae hi'n syniad da gwisgo cot, gwisgo sgidia cerddad. 'Dan ni'n gwisgo hwdi. 'Dan ni'n gwisgo leggings cerdded. 'Dan ni'n gwisgo sanna cerddad. A 'dan ni'n gwisgo bagia cefn. Weiddi yn hollol sych na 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 mae amser yn wych ac mae Wncwl Arthur yn colli cwsg ei wraig. Ynys Llanddwyn. Ac mae'n gweiddi, yn gweiddi ac yn gweiddi'n uwch bod pethau'r wasgar o dewch. Ga i posh cake plîs? It's like a cliffside. Wel, 'dan ni 'di ca'l panad, a o'n i isio dangos i chi be' 'sgen i yn 'ym mag. O'n i isio dangos i chi be' 'sgen i yn 'ym mag. Wel, mae gen i de, mae gen i flasg o de, mae o'n wag rŵan. Rhag ofn oedd hi'n braf, ma' gen i sbectol haul. Ma' gen i sbectol haul, ond dwi ddim angen sbectol haul heddiw. Ma' gen i lyfr, dwi'n licio mynd â llyfr pan dwi'n mynd am dro. Mae gen i het yn 'ym mag hefyd, a wrth gwrs, mae gen i ddŵr. Mae gen i ddŵr yn 'ym mag hefyd. A rhag ofn bod hi'n oer, mae gen i sgarff hefyd. So mae gen i lot o betha yn 'ym mag pan dwi'n mynd am dro. A un peth pwysig iawn i mi ydi y sbenglas. Dwi'n licio mynd â sbenglas efo fi, achos weithia, dwi'n gweld morloi neu dolffiniaid allan ar y môr. Dim bob tro, ond rhag ofn, dwi'n mynd â sbenglas efo fi. 'Dan ni'n, 'dan ni'n mynd adra. 'Dan ni'n mynd adra, achos mae hi'n oer. Mae hi'n oer. Ma. Can I feel my fingers? Can I say I don't feel my fingers in Welsh? Ie. How? Dwi ddim yn teimlo mysedd. Dwi ddim yn teimlo massive. Bye! Tara! Wow, dros y pysgod o dan y ffa, tu ôl i'r llenni, tu hwnt i'r haf. Uwch dros y pysgod o dan y ffa, tu ôl i'r llenni, tu hwnt i'r haf. Uwch dros y pysgod o dan y ffa, tu ôl i'r llenni, tu hwnt i'r haf. Uwch dros y pysgod o dan y ffa, tu ôl i'r llenni, tu hwnt i'r haf. Helo bawb, sud 'dach chi? Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch. Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch. Dwi 'di dod efo'n ffrindia. Dwi 'di dod efo'n ffrindia. Dyna nw. Dyna nw. Dwi 'di dod am dro heddiw i goedwig Niwbwrch efo'n ffrindia. Dros y gorwel ymhell o'r byd mae pentref bychan cul a chlyd lle mae heddiw yn fory a fory'n ddoe daw diwrnod newydd i ddangos ei sioe rhwng y waliau a thrwy strydoedd cul rhwng meinciau pysgod a byrddau trychfil. Yma mae eich bore'n ddu a'ch pnawn ia nosweithiau'n malu. 'Dan ni ar y traeth, a 'dan ni'n mynd yno i Ynys Llanddwyn. Anti Mary sy'n gofyn pam fod amser wedi mynd i bob man wrth i'w f'anwylyd weiddi yn hollol syth. Dwi'n gwisgo hood rŵan achos mae hi'n wyntog. Mae Paula yn gwisgo snood achos mae hi'n oer. Pan 'dach chi'n mynd am dro yng Nghymru, mae hi'n syniad da gwisgo cot, gwisgo sgidia cerdded. 'Dan ni'n gwisgo hoodie. 'Dan ni'n gwisgo leggings cerdded. 'Dan ni'n gwisgo sanna cerdded. A 'dan ni'n gwisgo bagia cefn. Anwylyd weiddi yn hollol sych na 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 mae amser yn wych ac mae Wncwl Arthur yn colli cwsg ei wraig. Ynys Llanddwyn. Drws ac mae'n gweiddi, yn gweiddi ac yn gweiddi'n uwch bod pethau ar wasgar o dewch. O'n i isio dangos i chi be' 'sgen i yn 'ym mag. O'n i isio dangos i chi be' 'sgen i yn 'ym mag. Wel, mae gen i de, mae gen i flasg o de. Mae o'n wag rŵan. Rhag ofn oedd hi'n braf, ma' gen i sbectol haul. Ma' gen i sbectol haul, ond dwi ddim angen sbectol haul heddiw. Ma' gen i lyfr. Dwi'n licio mynd â llyfr pan dwi'n mynd am dro. Mae gen i het yn 'ym mag hefyd, a, wrth gwrs, mae gen i ddŵr. Mae gen i ddŵr yn 'ym mag hefyd. A rhag ofn bod hi'n oer, mae gen i sgarff hefyd. So ma' gen i lot o betha yn 'ym mag pan dwi'n mynd am dro. A, un peth pwysig iawn i mi ydi y sbenglas. Dwi'n licio mynd â sbenglas efo fi, achos weithia, dwi'n gweld morloi neu dolffiniaid allan ar y môr. Dim bob tro, ond rhag ofn, dwi'n mynd â sbenglas efo fi. 'Dan ni'n 'dan ni'n mynd adra. 'Dan ni'n mynd adra, achos mae hi'n oer. Mae hi'n oer. Ma. Can I feel my fingers? Can I say I don't feel my fingers in Welsh? Ie. How? Dwi ddim yn teimlo mysedd. Dwi ddim yn teimlo massive. Bye!